Dyma yw Kate Winslet a Leonardo DiCaprio. Hefyd yn y ffilm, mae'r actor ifanc o Gaerdydd, Ioan Gruffudd, sy'n y stiwdio gyda ni heno. Croeso cynnes ato ni. Diolch yn fawr iawn i chi. Cyn bod ni'n cael sgwrs, ni'n mynd i weld clip o ffilm Titanic. Ioan, ffilm y flwyddyn. Cerwch â ni nôl i'r dechrau. Sut geithoch chi'r rhan? Wel, es i am gyfweliad yn Llundain. A oedd y cyfarwyddwr castio nhw'n chwilio am rhywun oedd yn edrych yn debyg iawn i'r cymeriad go iawn o'r enw Harold Godfrey Lowe. A o'n i'n digwydd bod yn edrych yn debyg iawn iddo fe. A es i mewn i'r stafell a ges i gyfweliad gan fydd y sgript a byrfyfyr. A oedd hwn i gyd yn cael ei recordio, chymryd ar dap fideo. A gath nhw i ddanfon allan i Los Angeles at cyfarwyddwr James Cameron a cyfarwyddwr castio allan yn Los Angeles. A oedd yr alwad beth i 5 wythnos ar ôl ni. A peth nesaf, chi'n gwybod o'ch chi ar y wyrwyn yn hedfan mas i Mexico? O'n i ar y wyrwyn yn hedfan allan i Mexico, Angharad Mair. Oedd y profiad hynny, o'n i ddim wedi bod i'r un o dyreithiau ar blaen, felly oedd hwnnw'n brofiad hedfan yn Los Angeles, oedd yn lawr i San Diego, oedd yn lawr to dros y ffin i Mexico. Ac wrth gwrs, mae pob ffilm gwerthu halen sy'n cael ei gwneud y dyddiau yma, mae'r effeithiau mae'n debyg yn anhygoel. Mae dan ni glip fan hyn nawr yn dangos y llong y ddefnyddiwyd yn y ffilm. Os lycach chi esbonio wrthon ni... Wel, pan gyreiddes i y Mexico, oedd y llong, fel petai dim ond hanner llong oedd, falle, a'r hanner i ni'n gweld nawr, ochr arall i'r llong, a sgaffaldiau oedd, a nhw wedi adeiladu hanner y llong ar decks wedyn ni, chod ar y... Byddai mae'r agor yn dod mas, byddai'n ffynnu y simneoedd. A wedyn ni, oedd y rhan hyn, wedyn ni tu fewn oedd hwn, mewn studio. A wedyn ni oedd yna danciau dŵr anferth wedyn cael ei gollwng ar acsiwn neu beth bynnag. A wedyn ni cyffo gwaghau nhw, wedyn ni ail wneud nhw to. Felly ddim broses hir iawn. Mae'n edrych yn beryglis, ac o'n i'n darllen yn rhywle bod Kate Winslet wedi cwyno neu rhywbeth, bod y cyfarwyddwr wedi rhoi bywyd i mewn peryg. O, wel, dwi'n yn siŵr beth o'n i nes i ddim gweld o ran am rhofiad i, ond mae'n edrych yn beryglis iawn, ond gallai sgyrhau chi bod y bobl sy'n... Wel, mae Kate Ely yn awr wedi siŵr bod wedi cael ei strapo ymlaen dy rhyw fath o harnes neu rhywbeth, a mae'r bobl sy'n cwmpo ddi ar y llong yn bobl proffesiynol, chwod, yn stuntman proffesiynol. Ac ych chi nawr, o'ch chi'n gweud wrthau gynnau yn dipyn o ffrindiau gyda'r sir? Ydw, ond dwi'n ffrindiau da gyda Kate ers i fi wneud y ffilm, a hi'n byw yn Llundain hefyd. A dwi es i allan gyda hi a chryw o'i ffrindiau hi nos Wener pan agorwyd y ffilm yn Llundain. Yn brofiad gwych iawn. Wel, nawr te, gyda y Titanic ar y CV, beth yw'r dyfodol? Wel, ar hyn o bryd, dwi'n dal i ffilmio cyfres o gyfer ITV yn y Hornblower. Yn syniadig ar nofelau C.S. Forrester, felly es i o Fecsigo i ryw craen ar y long arall o gyfnod hollol wahanol, a dwi'n ynghanol ffilm o hwnnw, a wedyn ni dwi'n mynd i wneud ffilm yn Angharad o'r enw Solomon a Gaynor, yng Nghymraeg ac yn Saesneg. Ond i'n gweud, mae'r llun yma, yr un mor hir, a beth gymerodd e i'r llong i sydd o. Beth yw'n rhan yna o ffilm ond, ydy? Na. Na, na. Diolch am ddod fawr am ddod mewn ato ni a pob lwc yn y dyfodol. Diolch yn fawr iawn i chi am ynghau. Diolch am ynghoddi. Pan nos yfori, wrthon ni gyd fan hyn. Nos da i chi.